Пӗр вӑхӑт республикӑра хуҫаланнӑ шӑрӑха тӑрук сулхӑнпа шалкӑм ҫумӑр улӑштарчӗ. Шупашкар ҫулӗсем шыв айне пулнӑ тесен те юрать. Ҫакӑ транспорт юхӑмне те чӑрмав кӳнӗ. Хальхи ҫутҫанталӑк пулӑмне синоптиксем ҫурҫӗр циклонӗпе сӑлтавлаҫҫӗ. Вӑл республикӑра кӗҫнерникунччен пулӗ теҫҫӗ. Чылай районта аслатиллӗ ҫумӑр ҫумалла. Эрне пуҫламӑшӗнчи йӗпе-сапа вара ахаль иртмен. Ҫак кадрсене пирӗн редакцие хулара пурӑнакансем ярса панӑ. Ӗнер ирхи ҫумӑр хыҫҫӑн Хевеш урамӗнчи Мирный иккӗ гараж кооперативне ҫынсем машинисене илме пынӑ та асфальт ҫуккине асӑрханӑ. Шалкӑм ҫумӑр ҫул сийне юхтарса кайнӑ, стенасем хушшине ишсе антарнӑ, гаражсене шыв илнӗ. Хуҫисем каланӑ тӑрӑх, юлашки ултӑ-ҫичӗ ҫулта канализаци вӑйлӑ шыва чӑтайманнине пула час-часах ҫакнашкал пӑтӑрмах сиксе тухать. Кӗркуннепе ҫуркунне кунти япаласене чи ҫӳллӗ сентресем ҫине куҫарма е килӗсене илсе кайма тивет. Вӑхӑтра ӗлкӗреймесен вара йӑлт юрӑхсӑра тухать. Темиҫе михӗ цемент, холодильник, ӗҫ хатӗрӗсемпе ытти япаласем пӗтӗмпех пӗтнӗ. Вӑйлӑ ҫумӑр ҫунӑ хыҫҫӑн гаражсене йӗркене кӗртсе ҫитерме вӑхӑт нумай кирлӗ. Кооператив председателӗ Георгий Саландаев 2013 ҫултанпа хула администрацине хӑйсене хумхантаракан ыйтупа пӗрре мар ҫитнӗ, анчах та кӑлӑхах. Темиҫе раз тӗкӗнсе карӗҫсем. Пӑхса каҫ те ӗҫе пӗтнӗ. Ним те урӑх мар. Вот халь ҫумӑр ҫӑвать, куна весь ишсе ҫӗмӗрсе карӗ. Халь пирӗн ниҫта тӑмалла. Хӑвӑр тӑвӑр теҫҫӗ. Хамӑр тума хирӗҫ мар, анчах та ҫӗрӗ хула харпӑрлӑхӗнче пулни чарса тӑрать, теҫҫӗ кунти гаражсен хуҫисем. Ҫурт-йӗр коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗнче каланӑ тӑрӑх, ҫивӗч ыйту суту-илӳ комплексӗн лаптӑкне анлӑлатнипе сиксе тухнӑ. Хальлӗхе ҫак чӑрмава сирмелли ҫул-йӗре шыратпӑр, теҫҫӗ специалистсем. Анчах та хӑҫанччен, паллӑ мар. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Анжелика Артемьева, Семен Антонов.